149. Hi there. Mālō, mālō Hiva. Naʻe haʻu mo Sīsū. Fakamolemole. Kiʻi fakaongo atu ko e uaea meʻalele ʻoku ne poloka e keiti. Ko e fika ko e KTC 780. Fakamolemole, kae ʻunuki hoʻo meʻalele. Mālō. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e houʻeiki, ʻAlaki Hifo. Tapu mo e fahu. Tapu mo e uitou. Kae ʻumaʻā e fānau. Tapu mo e Sekelitali ʻa e Vahefonua. Tapu mo e kau folau. Mo e muimui folau pea mei Tonga. Faifekau Pule Vāhenga Kolomotuʻa. Kae ʻumaʻā e faifekau. Fasilia ngaahi siasi. Tapu pea mo e Setuata ʻo e Vahefonua. Kae ʻumaʻā e Setuata ʻo e Potungāue. Mau mautolu faingamālie ko eni. Mau ʻi heni pea mo e kau tangataʻeiki faifekau ʻo e Vāhenga Mangere. ʻE fai atu e fatongia ko eni. Koloa mau kau fakataha mo e faifekau sea ʻo e Siasi Metotisi. ʻI fakafofonga atu ʻa e Vāhenga Mangere mo e ngaahi kolonia ko ia. Ko e ʻuluaki folofola himi te tau hiva ai, ko e 400 ko e folofola himi. 400. Mou kātoa meʻa ke tau hiva. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misitelia talu pē mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuaki ia ha ʻaho poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala e peau. ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē, kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē ko ʻene ʻai pulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa Sione Fofonga. Ka maluʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Hā kovi nai e talamuka, mahi ʻa e lau mo kona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Veesi fakaʻosi. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻā ʻalonga pē ʻe hā kotoa mui. Ko e folofola ʻe lau maʻa kitautolu he efiafi ni, lau ia mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai, 4 e vahe, ka te u lau ia mei he 10 e veesi, ki hono 15. Filipai vahe 4, veesi 10 ki hono 15. ʻA ia ʻoku pehē: Pea ko eni, naʻa ku fiefia ʻaupito ʻi he ʻEiki, koeʻuhi ko e faifai, pea toe muka hoʻomou tokanga ki hoku fakatuʻumālie. ʻA ia foki naʻa mou tokanga ki ai, pē ki ai, ka naʻe ʻikai hamou faingamālie. ʻOku ʻikai te u lea pehē koeʻuhi pē ko ʻeku masiva, he ko e meʻa kia kita kuo u ako ke u fiemālie ai pē ʻi he meʻa ʻoku ou ʻi ai. ʻIo, ʻoku ou lava e nofo moʻulaloa, pea ʻoku ou lava foki ʻa e mohu meʻa. Ne akoʻi au ʻi heʻeku meʻa tāutaha mo hono kotoa, kau potopotoʻi ʻi he nofo mākona mo e nofo fiekaia, mo e nofo mohu meʻa, mo e nofo masiva. ʻOku ou mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua au. Ka neongo ia, ka naʻe mālō pē hoʻomou fai, hoʻomou kau mo au ʻi heʻeku mamahi ni. Kae ʻumaʻā ʻoku mou ʻilo foki, kau Filipai, ʻi he fua hake ʻa e kosipeli, he taimi naʻa ku ʻalu atu ai mei Masitōnia, naʻe ʻikai mo ha siasi ʻe ʻomi ha meʻa kiate au, ke ʻai ki he tohi ʻo e ʻomi mo e ʻatu. ngata pē ʻiate kimoutolu. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni, ʻoku fai mo fakatapui, fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Tapu atu ki he houʻeiki, ʻa ki Hihifo. ʻOku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu he ngaahi fakatapu kuo kamata ʻaki ʻe he faifekau ʻa e feohi ni. Kae talangata pē muʻa ʻiate kita fai ki tuʻa, kae ʻomi pē muʻa ʻa e faingamālie he efiafi ni. Setuata Lahi Vahefonua, kae ʻumaʻā e kau faifekau pule, vāhenga Mangere. ʻOku ou koloaʻia he faingamālie ko eni. Naʻe ʻikai te u ʻamanaki te u lave ai. Ka ko ʻeku lave ai, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ne u lele mai pē ke vakai ha faingamālie ʻo e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa pea mei he Siasi Metotisi, ke fai pē muʻa hamau tatau ki he toʻa ko eni. Sione Misinale Fakahua. Ka koeʻuhi ko hoʻomou angalelei, kau tangataʻeiki faifekau, ʻomi ʻoku e faingamālie ni, ʻoku ou lau tāpuaki ai. Fatu ki he faifekau pule Kolomotuʻa. Ne meʻa mai ʻo ʻomi ʻa e pekia maʻa kitautolu. ʻOku ou māfana lahi he faingamālie ni. Koeʻuhi naʻe fai e fengāueʻaki pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Pehē kia ʻIleni ki he uitou. Kae ʻumaʻā foki e fānau pea mo e fāmili. Fahu kae ʻumaʻā ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Sekelitali ʻo e Vahefonua, mo kimoutolu kotoa pē. Ko e fie kaungā mamahi ʻa e Vahefonua, Siasi Metotisi mo kimoutolu, koeʻuhi ko e ui tangata ʻa e ʻOtua. Lolotonga ʻa e fai fatongia ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ongo kiate kimautolu he Vahefonua Siasi Metotisi ʻa e māvae ko eni kuo hoko. Naʻe fai e ngāue fakataha he loto fale ʻo e Siasi. Ka naʻe fai e vāofi koeʻuhi ko e ui he Siasi ki he tēkina ʻi Moana. Ko e kupu fengāueʻaki ʻo e Siasi, ko hono ʻave ʻo Sīsū ki he ngaahi loto fale ʻoku nau faingataʻaʻia ʻi Tonga. Ko e lēsoni naʻe lau, ko e lēsoni pē ia ʻo e lau folofola fakaʻaho ʻa e Siasi Metotisi. ʻOku toʻo pē ia meia Filipai vahe 4, veesi 10 ki he 15. ʻOku toʻo mai pē ia he folofola pē ia ʻo e Tuʻapulelulu pea mo e Falaite. Ke toe ʻomi pē muʻa e fakakaukau ko eni, heiʻilo naʻa lava ke hoʻata ai ʻa e ngāue fisifisimuʻa naʻe ui ki ai he konifelenisi e tamaioʻeiki ko eni. Pea fai ai ʻa ʻene taliui ki hono ʻOtua. Lolotonga ʻi Masitōnia ko ia ʻa Paula, ʻoku ʻalu atu ha niʻihi pē mei he siasi pē mei he kakai pē ko ia ʻo Filipai. Mou meaʻi pē ko e kolonia ʻo Masitōnia ʻa Filipai. Hangē ko ia ko e kolonia ko ia ʻa Matahau ki Nukunuku. Haʻu ange e kakai ko e kole kia Paula mo e ʻaposetolo, haʻu muʻa ki Filipai. Lava mai muʻa ki he kolo. Pea ko hono fakalea ke ke tō ange ʻa e siasi ʻi Filipai. Fokotuʻu ai pē muʻa ha ngoue foʻou ai. Pea tali ʻe Paula. Ko e fakamatala ko ia ʻa e ʻaposetolo. Taimi naʻe faʻu ai ʻo kamata ke tō ʻa e potungāue foʻou ko eni ʻi Filipai, naʻe tatau mo e hā hono poupoua. Tokoni he kakai. Pea naʻe tōʻulu ʻa e meʻa kotoa pē. Lelei ia ʻa e kakai ʻo Filipai he langa ngāue ko eni ʻa e ʻaposetolo. Ngaahi tāpuaki kehekehe kuo ʻinasi ai ʻa e siasi pea mo e kolo pea mo e fonua. Fakamatala e talanoa, fakalea ko e maʻuiʻui. Tōʻulu ʻa e ngoue ʻa e ʻOtua. ʻI ai pē mo e ngaahi fua. Taimi naʻe hiki ai ʻa Paula mei Filipai, hiki ki he ngaahi feituʻu kehekehe, hangē pē ko ʻeku meaʻi. Pea fai e tohi ko eni ʻa Paula pē mei pilīsone ʻi Loma. Ko e mamaʻo ʻo Loma pē mei Filipai, ʻoku maile ʻe 800 tupu ʻi heʻene tuʻu fakasiokālafi. Lolotonga eni e tuʻu pilīsone ko ia ʻa Paula, kuo aʻu atu e tangata Filipai ko hono hingoa ko ʻEpafalotaito. Aʻu atu kia Paula pea mo e fuʻu meʻaʻofa lahi. Fakalea e folofola paaki taulua ko e feilaulau namu kakala. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ki he fōtunga ko ia, ʻoku tau tui pē naʻe ko e meʻaʻofa lahi ʻaupito ʻaupito. Mahalo pē ko ha paʻanga. Kau ai pē mo e vala ʻa Paula. Ka pehē ki he ngaahi nāunau kehekehe, ko hono fakalea ʻe ʻaonga lahi ʻaupito ʻaupito ki he ngāue ʻa Paula ʻoku fai pē mei pilīsone. Pea ko e talanoa ko ia ʻo e ʻaho ni naʻe lau atu ʻe he tangataʻeiki faifekau, ko e fakamālō eni ʻa Paula kia ʻEpafalotaito, ko e fakafofonga ʻo e siasi ʻo Filipai, maile ʻe 800 ʻene fononga mei Filipai ki Loma. Ke aʻu ke ʻave ʻa e meʻaʻofa ko eni kia Paula. Pea ko e tali ʻa Paula, ʻoku hounga ʻaupito eni ki heʻeku moʻui. Hounga ʻaupito e meʻaʻofa ko eni ki heʻeku moʻui, he kuo talamuka ʻa e feʻaongaʻaki. Koeʻuhi ko e fuʻu feilaulau namu kakala ko eni. Hangē pē ko ia ʻoku ou faʻa maʻu lolotonga ʻeku ʻi Filipai. Naʻe toki talaange ʻe he ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ke u lea pehē koeʻuhi ko ʻeku masiva. ʻIkai. Ka ko au kuo u ako ke u fiemālie pē he meʻa ʻoku ou ʻi ai. Ke u potopotoʻi ʻi he nofo fiekaia. Pea tatau ai pē, pea ʻoku ou ʻinasi ha meʻa, pea mo e masiva ʻoku ou ʻi ai. Ka ko hoʻomou ʻofa Filipai, ʻaonga lahi ʻaupito ʻaupito ki he ngāue kuo ui au ki ai ʻe he ʻOtua. ʻIleni, kaeʻumaʻā e fānau, ʻulumotuʻa pea mo e fāmili, pehē ki he vahefonua Nuʻusila. Ko e moʻoni, ko e moʻoni pē eni ʻa e laumālie ʻo e tamaioʻeiki ko eni. Tamaioʻeiki ko eni ʻoku ʻi ai hoku konga toto pea mo ia. Fakamoʻoni ʻa Sione misinale ʻaho ni, Lava lelei ʻe ia e masiva pea mo e fiekaia. Ka ko e tokoni kotoa pē, ʻe tokoni ʻa hoʻomou ʻofa ki he ngāue kuo fai hono ui au ki ai, pea mo e ngāue kuo ʻomi ʻe he konifelenisi maʻaku ʻi he ui au ʻa e ʻOtua. Taimi kotoa pē ʻoku lava mai ai ʻa e faifekau ʻo aʻu ki he ngāue ʻa e vaʻa ʻo e Siasi Metotisi, ʻa e vahefonua ʻoku ui ko e Siaola, ʻo tokoni he ngāue. Pea fakamālō pē ki he tangataʻeiki palesiteni, faʻa fekau mai he tamaioʻeiki ko eni, pea fai nima mo e vaʻe ʻa e vahefonua ke fakakakato. Koeʻuhi pē ko e houngaʻia ʻa e moʻui ʻi he ngāue maʻongoʻonga kuo fai he tēkina ʻi Moana. Meʻa tēpū ʻa ʻene faʻa lava ange ko e mamata ki he ngāue ʻoku fai. He ʻoku tatau pē ʻa e tēkina ʻi Moana pea hono kaveinga ngāue pea mo e kiʻi ngāue ko eni, hono ʻave ʻa Sīsū ke aʻu ki he ngaahi loto fale kotoa pē. Ko e tokoni, tokoni ki he kakai ʻoku faingataʻaʻia, ka naʻe ʻikai ko honau loto ke pehē. Ka kuo hoko mai ʻa e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ko e meʻa naʻe tui ki ai e tamaioʻeiki ko eni. Ko hono langa hake, ko e fatongia ia ʻoʻoku pea mo koe. ʻO hangē ko e tala ʻa Paula he ʻaho ni. Fakamālō atu he faifai, pea toe muka hoʻomou tokanga mai ki hoku fakatuʻamelie. Ko e ʻofa mai mo e tokanga kuo toe fakafoʻou ʻe he ʻOtua. Kuo toe tōʻulu, hangē ha ʻakau naʻe fai hono puluni, pea tōʻulu makehe ʻa hono toʻukai. Ko e taimi ia ʻoku fai fua ai e ʻofa ʻa e ʻOtua. Haʻu ai e faifekau feʻunga pea mo e kemi, kumi ivi ʻa e Siaola pea ʻalu pē ʻo kau ki ai. Pea fakaafeʻi he polokalama faifekau, te ke fai ha kiʻi ongoongo ki he tēkina ʻi Moana. ʻAlu hono tufotufa ngaahi koniteina ʻe fai e ʻoatu ke fai hono, ke ʻinasi e tēkina. Talamai he faifekau, Sea, ko e hā ʻeku lea ʻe fai? Mo talaange, ongoongo pē pea ke fakamālō. Pea ʻomi pē mo e meʻa ko ena ʻoku lolotonga ʻi hoʻo fakakaukau pea mo ho ʻatamai. Hangē nai ko e hā? Hangē ko e kā ʻo Laʻe. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi kāinga. Ko e faifekau ko eni teʻeki ke kole mai, ʻe ʻosi kole mai pē hono mata ʻo. Tangata feʻunga. Pea mo e fatongia ko ē. ʻA ko e natula eni ʻo e ngāue ʻe ui ki ai he tēkina ʻi Moana. Ko e natula eni ʻo e ngāue ʻoku ui ki ai koeʻuhi pē ko e fiemaʻu totonu ha kakai ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ʻaupito. Desperate. ʻO tō kia kinautolu ha faingataʻa. Ko e lea ʻa e kau Siaina ʻoku pehē, kapau ʻoku ke fiefia ha houa ʻe taha, go and have a nap. Kapau ʻoku ke fiefia ha taʻu ʻe taha, ʻalu ʻo kumi ha mātau, ʻalu ʻo taumātaʻu. Pea kapau ʻoku ke fiefia he toenga hoʻo moʻui, fai ha tokoni. Ko e tui ko e taha ia e laumālie naʻe fononga e tamai ko eni he ngāue. He kuo ongoʻi he niʻihi ʻoku fai, ʻoku nau recipient, niʻihi ko ē ʻoku nau tali ʻo fānau fiefia. Ka ko e tala ʻa e ʻaposetolo ʻoku hūmaki talanoa ʻo e ʻaho ni, ko kinautolu ʻoku fai e tokoni, he talanoa ʻa Sione, ʻa Sione mo e faifekau, ka ko kinautolu ʻoku nau fai e ʻofa, ʻoku toe mahulu ange ʻA ʻenau fiefia. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ʻoku nau ʻilo honau laumālie. Ko eni e fekau naʻe ʻomi maʻa kinautolu. Ko e laumālie eni kāinga, laumālie eni kāinga ʻo e ʻaposetolo. ʻOku ʻi ai ko ʻeku feinga ke u maʻu mai ha meʻa meiate kimoutolu. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke mou aʻusia ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻete foaki atu. Ka ko e fiefia. Kāinga. Laumālie eni ʻa e faifekau ko eni. Ko e laumālie ʻoku ne ʻilo e tāpuaki heʻete foaki atu. Ko e fiefia ʻo taʻengata. Ko e kimuʻa pea u lele mai ki heni he taʻu 2000, fai fatongia ʻi Tonga. Naʻa ku ʻi he vaʻa ngāue ʻa e puleʻanga, hono tokangaekina e tokoni. ʻI he taimi ni, kuo afā he taʻu ni, ʻosi pē taʻu ʻe ua afā, ʻosi pē taʻu ʻe ua afā, māhina ʻe ono afā. Ko e hokohoko mai ʻa e ngaahi afā, mau ʻilo ʻe mautolu e hokohoko e tāpuaki hono fakafoʻou e fonua, mei he ngaahi tokoni kehekehe mei he ʻotu muli. Taimi ni ko e fakakaukau mai, mana fai ai e toutou afā ia. Pea talaange ki he kau ngāue ko eni he fale mate, ke faʻa ō malangaʻi putu ai. Mahino ko e ka siʻisiʻi e pekia, ʻe siʻisiʻi hoku ngāue. Talamai ʻe he kau ngāue, ʻio ko e moʻoni ia. Tā ko honau fiemaʻu ʻe nautolu ke hokohoko pē mate lā, ē? Naʻe pehē tofu pē ʻeku talaange kia Sione. Sione, faifekau. Ko e peau ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Paula, ʻoku hunuaki maʻu pē ʻa e tumutumu ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ka ko e pē taimi ʻoku ʻi lalo. Mahalo ʻoku fakakaukau e tamaioʻeiki ke pehē maʻu pē mahalo ha moʻunga afi ia ka tau tokoni maʻu ange ai pē. Ko e tala kia Sione, Sione, ʻoku ʻikai ke pehē meʻa. Ka ko e natula ʻo e ngāue, ʻoku ngāue ʻa Sione he tēkina ki moana. Ko hono fakaakeake. Pea mo hono fakaʻilo ʻa e fiefia ʻa e ʻOtua ki ha niʻihi ʻoku nau fai ha tokoni. ʻAlu atu he konifelenisi. Ma talanoa mo Sione ki he ʻōfisi ʻe talitali ki he kōmiti fakaikiiki pea pehē ange ki he faifekau. ʻOku lava nai e tēkina ʻi moana ke fakakau atu ai pea mo e kau uitou kuo pekia honau ngaahi husepāniti ʻi he funga ʻo e ngāue, ka ʻoku teʻeki ai ke langa ha fale. Ke kau atu ai ʻe muʻa e tēkina ʻi moana, talamai ʻe Sione, ʻe Sea, ʻoku ʻilo kapau ʻe maʻu ha fōkilifi, ʻe tokoni lahi ʻaupito ki he ngāue. Meʻa kehekehe moʻoni. Meʻa kehekehe moʻoni ʻeku talaange kia Sione. Pea mo e pehē mai e ngaahi fuʻu vaka ʻofa ko ē ʻa e United Methodist ko ē ʻa ʻAositelēlia. Naʻa mau meʻaʻofa mai mahalo ko e vaka ʻe valu, ki he konifelenisi, ko e meʻaʻofa ki he ngaahi motu ʻi Haʻapai pea mo Vavaʻu. Pehē mai ʻa Sione ki he faifekau, ʻe Sea, sio ki hē. Ka maʻu mai ha fōkilifi pea mei Nuʻusila, ē. Pehē ni ʻe lava lelei hono fakauta e uta ʻa e kakai ʻo ʻave ki Haʻapai. ʻO talaange ʻa Sione, ʻoku ʻikai ke u ʻilo te u akoʻi koe he kole, ke ke kole ko e meʻa ʻoku ʻikai ke mau malava ʻe mautolu. Ka ko e natula ia ʻo e kakai kuo tāpuaki ʻe he ʻOtua ke sio atu ki he faingamālie pē maʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Naʻa tau fononga mai he ngaahi uike kuo maliu atu, ʻetau talatalanoa mai ʻia Mātiu, ʻi he fakakaukau ko ia ʻoku poupou ki ai ʻa Loma, ʻi he feʻaongaʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē, fetautaulaki, ke hā? Ke langa e tangata moʻui. ʻOku fekauʻaki kotoa pē maʻa e lelei e tokotaha ʻoku tui. ʻE fakakaukau ia naʻe nofo he tamaioʻeiki ko eni, ʻa ʻene fakakaukau. Ke kamata ke fakakaukau ki he tēkina ʻi moana pea mo hono ui, pea mo e mahuʻinga ʻo e fakakaukau ko eni. ʻAlu atu pea mo e kiʻi ngaahi koniteina pea mo e ngaahi kiʻi fanga kiʻi sēniti, ʻo talaange kia Sione, Sione, ko hono ʻuhinga ʻo e fakakaukau ke hoko e afā he ʻaho ni, kuo tukituki atu ʻa Sione ʻapongipongi. Faʻa ʻalu atu maʻu pē ko ia ʻosi ha uike ʻe taha, kuo tangutu mai ʻa e kiʻi faifekau Māmonga ia he tuʻa fale Uēsiliana. Talamai ʻe Sione, ko ia, ka fakalahi ange tokoni, ʻe toe lelei ange ʻemau ʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e feilaulau naʻa mo Kakala, naʻe ʻalu ange pea mo ʻEpafalotaito. Hoa ia pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Tāpuni he ʻOtua kiate kimoutolu mei he mahu tafea ʻo Kalaisi Sīsū. Ko e ongo meʻa ʻe ua ʻoku te ongoʻi fiemālie mo fiefia, ʻoku te ongoʻi fiemālie mo fakalotolahi. Meʻa mahuʻinga ʻe ua ne fai he faifekau ko eni, kuo tō tau he ngāue. Kuo ne akoʻi e motuʻa ko eni, ko e feohi pea mo e kakai, ʻoku fakatupu fiemālie, pea fakatupu fiefia. Ko e feohi pea mo e kakai, ʻoku fakatupu fiefia, pea fakatupu lotolahi. Talamai he ʻaposetolo ko Paula, ka lava eni, pea tuku ange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne toki fakaaʻu, he ʻoku fakatupu fiefia mo fakafiemālie ʻetau foaki ke ʻinasi ai ha kakai ʻoku nau fuʻu fiemaʻu ange ʻenau tokoni, tatau pe ko e hā hono lahi. Sione Misinale, ʻoku ke ʻave ʻa Tēkina ki he tuʻunga ke mau ʻilo pē mei muli ni ʻe kakato ʻemau fiefia ʻo ka mau ka fai ha tokoni. Tauange pea mo e ʻOtua ke ne toka mo koe he nonga, Leini kae ʻumaʻā e Fahu, ʻulumotuʻa pea mo e fāmili, pea mo e houʻeiki, pea mo e kau faifekau. Ke ʻai nonga ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu lolotonga e taimi faingataʻa ko eni. ʻĒmeni. Ko e himi hono ua te tau toe hiva ai, ko hono 386 e himi. 386 e himi. Mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Ka tau ka ongosia he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko langi, ko langi, te tau mālōlō ai. Ka tau ka ongosia he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Ko e ʻamanaki ki ha mālōlō ē. Ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē. Ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko langi, ko langi. Ke tau mālōlō ai. Mo e meʻa iku. Tau lotu. ʻOtua maʻamaʻa. Ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ʻoku angalelei. Ke mou ʻaloʻofa. ʻOku tuai ki he houhau. Kae lalahi ʻa hoʻo meesi. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku mau kūmuni lotu. Koeʻuhi ko e maʻunga kelesi mavahe ʻo e pō fakakoloa ko ē. Kuo fai hoʻo ui ki he loto fale ʻo e fāmili. He ʻoku meʻa heni e uitou. Kaungā e fānau ʻofeina. ʻOku ongo ki he ngaahi kupu ʻo e nofo ʻoku mau fai ho sino hā mai. Meʻa mai ai ʻa e faifekau sekelitali paʻanga lahi ʻa e konifelenisi. Kau mai siʻi kau faifekau. ʻE fakahāʻele mai ʻa e tamaioʻeiki ko e faifekau kuo ui ʻe he ʻAfiona mei homau lotolotonga. Pea ʻoku talitali ia ʻe houʻeiki, ʻAla ki Hihifo, pea mo e vahefonua Nuʻusila. ʻO fetākinima ʻa e vahefonua kau mai ʻa e vahefonua ʻo e Metotisi. Pea meʻa heni e faifekau sea ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Ke mau kau fakataha ʻi he fakamoʻoni ʻaki ʻa e fakafetaʻi ʻoku toka homau loto mo homau laumālie. Ke mau fakamālō lahi atu ki he ʻAfiona. He meʻaʻofa naʻa ke foaki, naʻe fakakoloa ki he ngāue ʻa e vahefonua ni. ʻO hangē ko ia kuo tokoni ʻaki he faifekau sea Metotisi. Pea naʻe hounga ʻaupito ki he konifelenisi pea mo e vahefonua ʻo Nuʻusila ni. He ngaahi tāpuaki ʻo e moʻui, ʻa e vaʻihala ʻo e fonongaʻanga, pea ke fili moʻui ke tēkina ʻi moana, ke tala ai e fekau ʻa e ʻAfiona. He ko ʻemau lōnuku ni. Ke mau fakamoʻoni pea mo e tohi ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki Filipai. Ko e fakalotolahi ia kiate kimautolu. Ko e tohi fakamālō pē. He meʻaʻofa kuo foaki mai. Pea ʻinasi ai ʻa e tamaioʻeiki naʻe ui ʻe he ʻAfiona ki he ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻOku pehē homau loto ʻi he pō fakakoloa ko eni. ʻOku ke tokaʻafioʻi e loto kotoa. Ko homau loto ʻoku tohi ai e ʻofa ki he tamaioʻeiki naʻa ke foaki mai ki he loto fale ʻo e fāmili. Ke ne hoko ko e husepāniti pea mo e tamai. Ke tauhi ki he uaifi pea mo e ngaahi tofiʻa kuo ke foaki. Pea ko e kovinānite naʻe fai, ʻe toki fakamāvae pē he tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Mālō ʻemau koloa. Fakafetaʻi ʻa e maʻu ʻo e faingamālie ko ē. Toka pē ʻe Sione Faʻafoʻou misinale ʻi ho fale tōliʻa. Kae tuku ke fai ʻa ʻemau lotu mo ʻemau hapai ki he ʻAfiona ʻo talatalanoa ki he vaʻihala ʻo e feohi ki hoʻo tōʻonga, he ʻoku fakangalomataʻu ki homau loto pea mo homau laumālie. ʻA e fakafotungofua pea mo hoʻo mohu talēniti ke fai ʻaki e ngaahi fatongia naʻe ui maʻa. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai. Ko e tāpuhā ia ʻo ʻIsileli. ʻOku ne fakangingila ʻa e teunga e kakai ʻoku nau falala mo tui ki he ʻAfiona. Mau nofo pē ʻo manumanu melie he teunga ngingila kuo fakateunga ʻaki koe. Koeʻuhi ko e vaʻihala ʻo e ngāue naʻa ke fou mai ai. Pea ʻamusia koe. Mau mamata he pō ni ki hoʻo ngāue. Pea moʻoni e ʻaposetolo ko Paula. Kātoa ʻa e ngaahi meʻa ni, ko ʻeku mafe ia. Koeʻuhi pē ko e tokotaha naʻa ne fakakaukau au. Mālō e fakakaukau ʻa e hala fononga. He naʻe hiki mei he feituʻu ki he feituʻu. Pea fakamāʻopoʻopo e hala fononga. Mālie e tala. Naʻe tēkina mei moana. Ka kuo tau fonua ʻa e hala fononga. Koeʻuhi ko e pule taʻelelei ia ʻa e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, mau lotu atu he pō ni. ʻOku kei māʻoniʻoni pē. ʻOku kei māʻoniʻoni pē ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku ke ʻafio ʻi he vaivai ʻo e tangata. Mau hākahaka mo fiefia he fononga. Pea tali e ngaahi koloa ʻo mau lau tāpuaki kuo hifo ʻaki mei he ʻAfiona, ʻo fakateunga ko homau fakatokolahi. Ka ko e ʻaho ʻe māvae, mau hangē kotoa pē ko e fakahinohino kuo ke fai ki hoʻo kau ako. ʻOua naʻa ke tuku ke puputuʻu homou loto. Kae kei hanganaki he tui mo e pīkitai ʻi he ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Ko e pō ni ia pea mo hono koloa. Kuo māvae ʻa e uaifi kae ʻumaʻā e fānau. ʻI he husepāniti kae ʻumaʻā e tamai. Māvae kae ʻumaʻā fakatautehina ʻo e faifekau. Pea māvae pea mo e ngāue naʻe fai. Ka ʻoku mau tangi atu ke ke foaki muʻa ha nonga. Foaki muʻa ha fiemālie. Ke ʻoua naʻa puputuʻu e loto pea mo e laumālie ʻo e uitou kae ʻumaʻā e fānau, pea pehē ki he fanga taʻokete, kae ʻumaʻā e fanga tehina, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa pea mo e ongo fāmili. Ka mau maʻu muʻa ha nonga mei he tokoni mai ʻa e ʻAfiona. He loto fale fāmili. Mautolu eni kuo ke tuku ke mau kei hanganaki ke kītaki e hala fononga. Pea tuku pē ke mau tuʻu maʻu. Kei tuku taula ʻemau tui mo ʻemau falala. He ko koe pē naʻa ke foaki. Ko koe pē kuo ke toʻo mei homau lotolotonga. Kae tuku ke mau mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Tāpuaki mai, tāpuaki mai e feohiʻanga ni. Fakafetaʻi ʻemau koloa ʻoku mau ʻinasi ai, mo fakakoloa kimautolu ʻe hoʻo sevāniti, ka ko e faifekau sea ʻo e Vahefonua Metotisi. Tuku ke mau kukuni e koloa ko eni, ko ia homau koloa. Pea hangē ko hoʻo tamaioʻeiki pea mo hono hingoa, Sione Faʻufoʻou, misinale. Ko e misiona ia e fononga. ʻOku ʻi ai pē hono foakiʻanga. Faʻufoʻou ai ʻa ʻemau hiki lau fai. Ko e tuʻamelie mei taimi ki he ʻitāniti kuo tokonaki ʻe he ʻAfiona. ʻEiki, ʻafeitaulalo, tali ʻa e lotu kuo mau fai ni. Pea ʻoku momoi atu homau kotoa ke meʻangāueʻaki kimautolu, neongo ʻemau taʻetaau. Lotu ia ʻoku mau fai, fai kotoa pē, ʻo pē tau ʻAlo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola pē fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue he efiafi ni, 473 e himi. 473, ʻoku kātaki ʻo meʻa ke tau hilo. Laʻā hoku laumālie, neongo e poʻuli ē. Hā koe Sīsū hoku loto, ʻo ʻaho ai ʻa e tuʻuapō. ke ke meʻa mai ʻa e ʻāfia homau langi. Nenefu pea puli ai ʻa e ngaahi maama ʻo māmani. Veesi fakaʻosi. Laʻā he angatonu, haʻu ʻo huluhulu homau hala. Hopo ʻi homau laumālie, mole ai kovi fulipē. Ke tau fakaʻosi, pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia pea mo e ʻapitanga ni ʻo na hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua. Muʻa vaka, ko e maʻu kelesi ʻo e ʻaho fakafolau ko ē. Tapu ki he Houʻeiki. Fakatulou atu Faifekau Sekelitali ʻo e Vahefonua, ki he Faifekau Sea ʻo e Vāhenga Metotisi. Kole ke u hūfanga atu he talaʻofaki kuo ʻato he feohiʻanga. Pea tuku muʻa kia Kofe ke u fakateʻiapaʻa atu Fanakava ke tangaki e fale hūfanga, pea u tui kako, tui lavalava, ʻo na fai ha malomaloaʻi, pea tuku ke holo ai ʻa e fāitala ke fakafofonga ha fakafetaʻi mo ha fakamālō pea mei he ʻulumotuʻa pea mo e fāmili. Faifekau Sea, maʻa e kau faifekau ʻo e Vāhenga Mangere, pea mo e kāingalotu. ʻOku ou laveʻi pē ko hoʻomou fotu mai ko e fakafofonga ʻo e siasi. Pea ʻoku ou ongoʻi māluʻia ke tānaki mei fē, pea fatu ʻe hai ke maau ha fakamālō ʻe feʻunga, koeʻuhi ko hoʻo tōnunga pea mo hoʻo mateaki. Mālō hoʻo ʻufiʻufi hoku masiva. Fakafetaʻi. Ko e fehuʻi naʻe fai mei he ʻEiki ki heʻeku sevāniti. Hā haʻo meʻa naʻe tānaki ki he siasi? Naʻa ke fai hoʻo hulu atu he meʻa naʻe totonu ke fai? Ko ʻeku tali, hala ʻe taha haʻaku ʻaonga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kei taukave pē, ko e meʻa naʻa ku fai, naʻe ʻikai ke u fakamaileua au. Naʻe ʻikai ʻaupito. Ka ko hoku fatongia ko ʻeku fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e koloa, kakala hingoa naʻa ke fakateunga kiate au. Pea ʻoku ou lau monū ai mo lau tāpuaki. Mālō e maʻu koloa. Meʻa pē ia ʻoku ou fiefia ai naʻa ke akoʻi au ke u fiemālie he meʻa kotoa pē. Ke u lava e nofo moʻumeʻa. Pea u lava e nofo masiva. Pea u lava e fiekaia. Pea u lava e mākona. Fakafetaʻi, moʻoni e loto. Kei fuʻu tahi ʻa e fili ʻetau hala. Pea talu mei he ʻaho naʻa ku siu ai moana, mo hoʻo hukihuki pē au ʻi he hala ʻi ʻama. ʻAho ni, ko loto ke ke mākuhoi hala na. ʻOku ou fakamālō atu moʻoni e loto e maʻu koloa. Mālō e maʻu fakahinohino. ʻOku ke tatau atu fatongia fakaʻosi ē. Kae teu ʻo fakahē kae folau ʻa ʻaho ʻapongipongi. Lea lea pea mo e fakamālō leveleva e fakahaʻa. Tuʻa fatu. Tapuakiʻi e uitou mo e fānau. Kofe mo Mailau. Mai muʻa Ngofua. Ko e kau fofoʻanga Saute. Ko e taumaki pē lotu ʻi he pekia kuo hoko hotau loto fale. Leva malanga, tuʻa fai. Kiʻi meʻa kamata ki he fai lotu ʻa e kalapu. 380 himi. 380. Ko e moʻui ʻa e kakai ko e fesiʻakauʻatā. Mata hengihengi pē. Kae mai ʻo kātoa e laʻā. Lau ʻi he potu folofola ko eni, ko e meʻa ki he poupou nounou, fai lotu efiafi. Nehemaia vahe 3, veesi 19, ʻa ia ʻoku pehē, pea feholoʻi mo ia naʻe fai monomono ʻa ʻEseli foha Sīsua, ko e pule ʻo Misipa, ko e feituʻu naʻe fakalāngilangi mo hakenga ki he fakamahafu ʻi he moka. Ko hono ua ia ʻo hono ngafa monomono. ʻI heʻetau fānau ʻi heni, Nehemiah chapter 3, verse 19, which says, "And next to him, Ezra, son of Sheba, ruler of Mizpah, made repairs to another section opposite the addition to the armory where the angle in the wall." 2 Kalonikali, vahe 20, veesi 9, ʻa ia ʻoku pehē, pea naʻe langa ʻe ʻUsaia ʻa e ngaahi taua ʻi Selusalema ʻi he matanikolo ʻo tuliki, pea ʻi he matanikolo ʻo e teleʻa, mo e potu ʻoku moka ai ʻa e ʻā, ʻo ne ngaohi ke tali tauʻanga. Asa constructed defense towers in Jerusalem at the corner gate, the valley gate, at the corner of the wall. Veesi ia ʻoku fakaʻamu, fai mai ki he poupou nounou ʻo e efiafi. Tapa mo e ʻOtua ʻo e ope, ʻoku ne ʻafio ʻiate kitautolu, ʻoku tau lōnuku he Saione ko eni. Tapu ki he mataele ʻo hono fale tapu ni, ʻa ia ʻoku fai mei ai ʻetau fakafeangai. Tapu ki he tano, Faifekau Sione Misinale, ʻoku ne ʻomai kitautolu he efiafi ni. Tapu ki he fahu, ʻoku ʻoʻona ʻa e pangai mo e moʻui, ʻoku tau maʻalali mo fakamāvae. Tapu ki he ʻAlaki Hifo, fānau mo e makapuna houʻeiki. Tapu kia Mailau Kofi, kaeʻumaʻā e fale matāpule ʻi he pangai ko eni. Tapu kia Kaimelo Mautafea, kaeʻumaʻā ʻa e kau matāpule ʻo e Fofoʻanga Saute. Tapu ki he faifekau, ʻa ʻene potungāue, Seneti Fiusati. Tapu foki ki he sekelitali ʻo e Tuʻu Papaʻi mo e Sautātā, moutolu kau faifekau mo e kau taki lotu ʻi heni. Tapu ki he kāinga, pea mo e fāmili kotoa pē. Tapu foki ki he sea ʻo e poate ʻo e Fofoʻanga Saute, ʻa Sea Matangi, ki he sekelitali, Saia, mo moutolu ʻa e ʻetau kōmiti, tapu ki he nautolu, Ketisi, mo moutolu ʻa e mātuʻa ʻoku mou pukepuke fonua mai ʻi heʻetau kalapu. Tapu ʻa Laupō, kae ʻumaʻā ʻetau kau kotoa pē ʻoku mou meʻa heni ʻi he pō ni. Ka mavahe foki ʻa ʻIleni, kae ʻumaʻā ʻa e fānau, ʻa ia ʻoku makatuʻunga ai ʻa ʻetau ʻi heni he pō ni. ʻIkai ha haʻa ʻoku ʻikai ke u manatua ke fakatapua atu heni, ʻoku ou kole ke toki fakalongolongo atu pē. Talangata ʻiate au fai ki tuʻa mamaʻo, kae ʻatā ke u fakahoko atu ʻa e taha ʻo e ngaahi failotu ko ia ʻa e kalapu Fofoʻanga. ʻIkai ha lea ʻe mahei pe fakatuʻa ʻi hoʻomou meʻa, pea mou kole fakamolemole atu. Tuku ange ha faingamālie ke mau kiʻi vaʻinga fakaʻosi ai. Pe te u kiʻi vaʻinga fakaʻosi ai pea mo hoku tokoua faifekau ko eni, Sione Misinale. ʻIkai ha lea, ha fakakaukau ke u fokotuʻu he veesi ko eni, ʻa eni naʻa ku lau atu, 2 Kalonikali vahe 20 veesi 9, pea naʻe langa ʻe ʻUsaia e ngaahi taua ʻi Selusalema ʻi he matanikolo ʻo e tuliki, pea ʻi he matanikolo ʻo e teleʻa mo e potu ʻoku moka ai ʻa e ʻā, ʻo ne ngaohi ke tali tauʻanga. ʻIkai ha fakakaukau ke u hanga ʻo ngāueʻaki ke fakatoka ki ai ʻetau tokanga, pea ʻoku pehē hono fakalea, ko e kiʻi lea maʻu naʻe ngāueʻaki ʻe he tangata ni, ko e tokonaki ʻo fakatau, pe ko e tēkina ʻo e ngāue. ʻI he lea fakapālangi, the hero of practicality and actions. Pe ko e pehē, ko e helo, pe ko e moka ʻo e ngāue. ʻI he Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakakaukau kehekehe ʻo tatau pē pea mo e ngaahi malaʻe kehe. Hangē ko e ʻekonōmika, ko e ako, hisitōlia, pisinisi, tatau pē pea mo e Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e malaʻe ai ʻoku tau ako ai ki he ʻOtua. Ka ko e ako ko ē ki he ʻOtua, ʻoku ui ʻe he kau tufunga lea, pea mei he faʻu teolosia ʻi Tonga, ko e tala ʻOtua. Pe ko e ako ki he ʻOtua. Ko e lea fakapālangi, ui ko e theology, pe ʻoku ʻuhinga, ko e theo, ʻuhinga ki he ʻOtua, ology, ko e ako ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia ʻo e fakakaukau, ako ki he ʻOtua, ka mo e moʻui ako ki he ʻOtua. Ko e fakakaukau ia ʻoku ou fakaʻamu ke u sio ʻaki ki he tangata ko eni, kia Sione. Ko Sione, te u pehē, ko e helo ia ʻo e moʻui ʻaki ʻa e teolosia, pe ko e moʻui ʻaki e ako ki he ʻOtua. Ui ʻe he kau faʻu teolosia, ko e practical theology, pe ko e teolosia ʻo e ngāue, pe ko e action. ʻI he fakakaukau ko eni ʻo e moka, taimi naʻe langa ai ʻa Selusalema, ko e foʻi mapelu ʻi he ʻā, pea ʻoku tuʻu ia ʻo hanga ki he fale tukuʻanga mahafu ko ē ʻa ʻIsileli. Pea ko e fale ko ia ʻoku nofo pē ai ʻa e kau toʻa. Pea ʻoku ui e foʻi mapelu, ko e foʻi kona ko ia, ko e moka. Kapau te u pehē, ko Sione Misinale eni, ko e taha ia ʻo e kau helo ʻo e malaʻe ʻo e ngāue, pe ko e action, pe ko e practical theology, heʻikai hala, ka ʻoku pehē ʻi he mapelu ko ia, tuliki, ko e fale ʻo e kau toʻa ʻoku ʻi ai ʻa Sione. Tuku ke u fakaʻosi ʻaki e fakakaukau ko eni. Kalapu Fofoʻanga, meaʻi pē ʻe tautolu hono kotoa ki he kau inu kava. Neongo ʻenau ngali tēkina, ka ko kinautolu ʻoku nau fuesia ʻa e ngaahi fatongia kehekehe. Hangē ko ia ʻoku meaʻi ʻe Laupō mo e ngaahi kalapu. ʻI he tokoni ki Tonga, mo e tokoni ki he anga ʻetau nofo heni. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo kitautolu ʻi he ngaahi fatongia kehekehe ʻoku ʻikai ke ala ʻilo ki ai ʻa e ngaahi loto fale ʻo e siasi. Ko e taha ia e meʻa ʻoku ou pipiki ai ʻi he kiʻi haʻofanga ko eni. ʻOku femoʻuekina, neongo e lahi e ngaahi fatongia, ka ʻoku felupe pē koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻa e fakakaukau ko eni. Tuku ke u ʻoatu e kiʻi fakatātā nounou ko eni, fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi fakakaukau ʻo e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. Naʻe ʻikai ke u maheni au mo Sione, misinale. Naʻe hū ange ki Siaʻatoutai kuo ʻosi mai au. Pea ʻoku kei siʻi pē ʻa Sione ia. Ka naʻa ma tangutu atu ʻi fofoʻanga ʻi Tonga, pea pehē mai ʻe Sione, "ʻOku ke fanongo pē he tēkina?" Ko u tali, "ʻIo, ʻoku ou fanongo ai." Pea ʻoku ou fanongo ʻoku ʻi ai hoʻomou ngaahi ʻofa ki he kakai, pea ʻoku ou fiemaʻu ha tokoni ki he tēkina. Pea u talaange, ʻikai ke fuʻu mahuʻingaʻia hoʻo talanoa mai. Ko e ʻuhinga, he ko e siasi ʻoku tātā koe, ʻoku ou Metotisi au. ʻIkai ke ʻi ai ha siasi, lau siasi taha ki he Metotisi, ka ko e siasi tātā. ʻA e sēnesi pē, mo ʻenau kau ko ia. Fakahua pē. Ka u talaange kia Sione, tālunga pē mo hoʻo fofoʻanga ke u mahuʻingaʻia ai. Fuoloa pē ʻeku fanongo hoʻo ngāue, pea u fanongo ʻi hoʻo ngaahi folau holo. Pea ʻoku ou tui ki he fakakaukau ko ia. Naʻa mau lele ki Tonga ʻave ʻuta silipa, ko e silipa 5000, ke tufa ʻi he ngaahi ʻapiako. Naʻe ʻikai ke kau ai e tēkina. Ka u talaange kia Sione, ʻalu hifo ki Soko, ki he ʻōfisi ʻo Tulu Havea mo meʻa, koeʻuhi kae vahe atu haʻo ʻinasi. Faleʻi ko ē e kau keikei mei fofoʻanga ko ʻenau pehē, masiʻi pē ʻena taha ʻoku totonu ke falala ki ai. Koeʻuhi ʻe fai totonu ʻa hono fatongia. Tufa atu Momoʻa, tufa Lulunga, tufa Haʻapai, ʻi he ngaahi ako kotoa. Fakahua e talanoa, mo pehē mai ʻe Sione, kau faifekau ʻe niʻihi ʻa tautolu, Pope, talamai nautolu ʻoange pē ke nau tufa. Ka ʻikai, ʻikai ke tufa ia e fuifuinga silipa hoʻomou fāmili mo toka hala kakai ena, mo e tamaiki ako naʻe ʻomai ki ai. Tufa ʻe Sione hono fatongia ia ʻosi. ʻI he poapi ko ē naʻe fai ʻi Nuʻusila ni, fekauʻaki pea mo e faingataʻa ko ē naʻe hoko ʻi Tonga. Folau mai Sione he ʻaho Sānuali, pea fetuʻutaki ange. Sāpate, uike ua Sānuali, talamai, fē Sāpate te u malanga ai ʻi Saione, Papatoe? Mau tala, ʻikai ke kau koe he vahevahe ko eni ʻa mautolu. Mai Sione, ko e palesiteni eni ʻoku lava mai, ko pē. Pea te ke fetongi koe Sione palesiteni ʻi Tonga kae hā ʻa Sione palesiteni ʻa e fofoʻanga. Mau lotu ia, lava ange Sione fai mau lotu, malanga ʻi he ko ia. Pea fai ai pē mo mau talaange ki he setuata, tau feingaʻi ha kiʻi kapa inu pē fekau ko e faingamālie pē. ʻAho ia ko ia tokosiʻi ʻaupito e lotu ia. Ka ke lahi sēniti ko ē naʻe maʻu. Tangutu pē fai pau tafaʻaki. ʻA e sekelitali ʻo pehē mai, tau panga. Ni uta kai ke aʻu e sēniti ia fika kātoa. Ko pē, hai ʻo e kau fineʻeiki tangutu he lalo ʻakau. Nā mai, no? Ko taki pē hoa, ʻo tiulipe pē ko e finemali ko taki. Takai kotoa, ke maʻu e kau fefine ko ē. Maʻu e kalasi ʻoku teʻeki ke, ʻoku nau heka ke nau meʻalele, ʻoku teʻeki ke nau ʻalu. Takai e tau panga ha, me tau mai. ʻO, ko eni ko tuʻunga mālie ko pē, fakafetaʻi. Mahino ia ʻoku sai lotu ʻa e faifekau. Fakahua pē, ka ko e anga ia maheni ʻi heni. Pausi, naʻe lava ange ʻa Sione ki ʻapi ʻi he efiafi Mōnite. Kau lele mai Tūsite, pea hiki ʻa Sione ʻi Pulelulu. Pea ne tala mai, ʻikai mai ha sēniti ke ʻai maʻala, ko e pē te u foki, kae toki feinga mai. Koeʻuhi ke tokoni, ke tau kai ʻufi ai heʻetau kahaʻu, he meʻa Siaʻatoutai. Pea ko e pongipongi Pulelulu, text mai e tokotaha, tala mai, ʻEiki, ko e faifekau eni ia kuo tatau mai. Pau ke u pehē ko e moka ʻo e ngāue, naʻe ʻi ai e ngaahi tuliki, naʻe ʻikai ke ʻalomālie. Ka naʻe lava pē Sione, kātekina ʻa e ngaahi taʻau mo e faingataʻa ko eni, koeʻuhi ko e mahuʻinga hono ui. Naʻe kau hono tuʻunga ʻi he vāofi, mo e vāfanongo ki he ngaahi talaloto ʻa e tokoua ko eni. Naʻe mai Siaʻatoutai mo hono tuofefine lahi taha, naʻe nofo ʻAmelika, naʻe leva ʻene pekia. Naʻe kau he meʻa naʻe falala mai ki ai ʻa e tokoua ni. Taha ʻene ngaahi tala mai, ʻosi hono ui e fehikitaki, tā ko mau, kau leka au ke foki, kau talaange, pine pē hena, he kuo vave pē hoʻo foki. Feohi mo fānau, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻe taha ke hoko ai e fakakaukau ko eni. Koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻosi eni ke fai ai e kiʻi pōpoaki ko eni, Sione Tekina Misinale, mau salute atu mo e fānau ʻa Kasa, ʻoku nau fakafofongaʻi he efiafi ni. Naʻe moʻoni pē Pēteliake, mau tengihia ʻa e tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Ka ʻoku ʻi ai ha fua fatongia, ʻe ke taau mo e vakai, ko ʻeni mo e ngaahi fakakaukau, ko e fakamolemole atu Leini, ʻe ke fānau, ka ʻoku ou tui, ʻoku ʻikai ko e ngalu kuku ē. Tauange ka mo e ngaahi matangi ʻe fā, Sione, ke ne kapakau koe, ia mo Faifekau, ʻi hoʻo feʻiloaki, ia mo e ʻEiki. Tau toe hiva ʻi he himi ko eni, ka ke ʻatau lotu, ke mangiau, 459, fakamolemole, 386, ko e himi, 386, ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki langi ʻo kīkitaki pē, mālōlō ia, ko e mālōlō ia, langi ko langi, nau mālōlō ai. Tuku atu muʻa ke ua leva atu ʻa ʻemau fakafetaʻi. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ko ha lotu faingofua eni. Vetengataʻa, pea meʻa fakavale ka ko e maheni. Ko e taimi ʻoku tau ai ʻa e hua ʻi he tahi mālie, pea ʻoku sai ange pē ke ʻoua te mau maheni. Hangē ko e feohiʻanga ʻo e efiafi. Naʻa ku hoko ʻa e fakakaukau, pea mo e fakaʻamu, ʻa e feohiʻanga ko eni, fofoʻanga, ke moʻui ʻaki ʻe he faifekau ko eni. ʻIa ne lau ʻa e feohi ko eni, hono kāinga ia, pea mo hono maheni. Naʻe tala ai ki tuʻa ʻa ʻene tui fakalotu, pea naʻe vahevahe ai ʻa ʻene ngāue. Pea ʻoku ne laukau ʻaki ʻa e feohiʻanga. Ko ia ʻOtua ʻoku mau ʻi heni ai ʻi he efiafi ni, poupou kia Leini kae ʻumaʻā siʻi fānau, koeʻuhi ko e taʻeʻamanekina. Pea ʻoku hoko ʻa e taʻeʻamanekina ko ha meʻa ke mau tāfuʻu ai. Ka ʻoku moʻoni pē ʻa e ngaahi talanoa melie, ʻoku loloto atu ʻa e ʻAfiona, pea mo e vīsone ʻoku ke fakatoka ʻi he meʻa ʻoku mau aʻusia. Meʻa pē ʻoku mau kole ai ʻikai te mau toe felongoaki pea mo e tamaioʻeiki, mo e faifekau, ʻi he founga angamaheni ʻoku mau faʻa talanoa, pōlave, mo kata, mo tuku ai. Ka ʻoku hoko ʻa ʻene moʻui ke mau ʻai kona, mo ʻai loto ʻa ʻene ngāue, koeʻuhi ke tokoni ia ki heʻemau fononga. Pea moʻoni pē ʻa e punake, manatu ki heʻenau ngāue ʻo ka mou ka aʻusia. ʻEmau fakaʻamu ki he toʻa ko eni, naʻa ne huaʻaki, tokonaki ʻo fakatau, ka ko e moka ia, pea mo e helo ko e teolosia ʻo e ngāue, ʻo hangē ko ia ʻoku mau lauʻiloa. Tuku muʻa ʻOtua ke hoko ʻa e fakafeangai kuo fai ʻi he feohiʻanga ko eni, taki ʻo e ʻAfioʻanga Fofoʻanga Saute, kae ʻumaʻā e kau maulakanga, mo e ngaahi ivi kuo liliu ʻi he tapa kehekehe ʻo ʻinasi ai ʻa e uitou mo e kiʻi fāmili. Tuku ke mau laukau ʻaki ʻa e ngāue ko eni. Pea ʻoua naʻa ngata hē, kae hokohoko atu. Koeʻuhi ko e ngafa fatongia ʻoku mau fuesia ʻi he fānau, pea ʻikai ko ia pē ka kinautolu ʻoku nau muʻa atu ki he ʻalofi ʻo e ʻAfiona. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke aʻu ki ai ʻemau hū mo ʻemau lotu, mau lotu kole, hili atu pē ki he ʻōlita, fai feilaulau ʻo e ʻAfiona, toki fai ʻe koe ʻemau fakakakato. Tali ʻa e lotu mo e hū ʻoku mau fai ni, Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Alafea, ʻo mālō, mālō Seneti Lepupeliki. Fika mālie ko eni, pea pehē ki he Faifekau Muliatiola. 459 ʻo e himi, 459, tau hiva pē ʻa e ngaahi veesi, tau fakataha ʻafē, ke tau toe fakataha ʻi he langi. Kae muʻa ʻEiki ʻemau fakakaukau ni, mo e teolosia ʻo e ngāue, kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻia kitautolu, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō atu. Kofe mo Mailau. ʻOmai e faingamālie maʻa Faifekau, maʻa Tafea mo Fono. Ke faingamālie ʻoku mau lave ai e ko eni. Mo lava e konga ko eni. Ko e lava pē kuo tō ʻinasi ʻa e kaveinga naʻe fai ki ai e talaloto ʻa e Faifekau. Ko e kole pē, ʻomai muʻa mo e faingamālie fakaʻosi ki ʻapongipongi na ki Tuʻunga Papai. Ke mau fakamāvae fakaʻosi ai mo mau kaungā tekina ko eni. Ko ia pē ʻa e lea, ʻa e lea tō ki tuʻa. Hūfanga pē talalotu. ʻOfa atu, mālō. Mālō. Fakatulou atu mau Tafea ʻo Fofoʻanga. Kole ke u hūfanga atu ke muʻaki e talaʻofa kuo ke kamata atu, ka filo atu ʻi he fefine. Ke fakafofonga ʻa e ʻulumotuʻa ʻa e fakamālō. ʻE mau Tafea ʻo Fofoʻanga. ʻAho ni ʻoku fakalanga manatu. Faneafi. Paea mai ʻemau fanga tamai mei motu. Nofo hili kolo. Pea kau ai kaungā tekina ʻi he feohiʻanga mo e tākanga Fofoʻanga. ʻAho ni ʻoku moʻoni pē ʻo tuku ʻa mau Tafea. ʻOku lau ko e maka ʻoku maama ʻoku tekina e moana. Ka ʻoku ne tala ki Haʻavavanga. ʻa e misiteli ʻoku nofo he tau kakafi. Misiteli ko ia, naʻe fai ai hono ohi ʻa e faifekau ko eni mei Tuʻapuipui. Fai pē ʻe Tēkina, ʻikai ha kaveinga ia. Talamai ʻe Sione, ko e akoʻanga ni, naʻe hangē pē ko e nofo Pētani. Mālō hoʻo kei mate ki he moto ʻo Mahutafea. Kei tulia e kaveinga lau pē ua ko e taha. Pea ʻoku ou koloaʻia ai. Fakafetaʻi e maʻu koloa. Mālō e maʻu fakahinohino. ʻIkai lava e kofe ia ke fakatataua te aoao fakamālō mei he hounga ʻoku takaloloto ʻi hoku loto mo hoku laumālie. Mou meʻa ange, pongipongi ke tau kau fakataha. ʻAofia ʻa hoʻo ohi tama. Pea lea mo e fakamālō, kole atu ki he fāmili mou kiʻi fakatatali mai heni ke hoko atu e talatala ʻi fale kiate kimoutolu pea mou toki meʻa atu. Mālō. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu. Ko e fakamālō ē, kuo lava hono fai. Ko e kata fakapolepole pē, ko e kiʻi tala fatongia pē. Koeʻuhi ko e ʻapongipongi, ko e fakamanatu atu pē. ʻOku tau ʻi he falelotu ʻo Tuinga Papai ʻi Mangere ʻapongipongi. Taimi tatau pē. Fai ʻetau fakafeʻao fakaʻosi pea mo Sione Fakafoʻou misinale fakahua ʻi ʻapongipongi. Ko ia ko e fakamanatu pē ʻa e polokalama ʻapongipongi, fai ki Tuinga Papai, ʻi he taimi tatau pē ʻapongipongi. Pea pē mālō ʻaupito, pea pē kiʻi fakamanatu atu ki ai. Ka mou kātaki fakamolemole. ʻOku meʻa atu pē he matapā hē, tali mai fānau ko e papanaki, ke toʻotoʻo atu, ke fakamāmālohi, koeʻuhi ko e fatongia. Mālō. Laupō. ʻOku kei heni. ʻI he kau he kau tā meʻa, ē. Mālō ʻaupito kuo lava e falelotu ko hono tolu. Fakalavalava atu eni ki he fatongia. Ko e toenga fāmili. Ko e ʻofa atu kimoutolu he ope, ē. Mou kiʻi mamata mai pē. Mai. Ko ia, ē. Tau kau ai pē ʻeni fakafeʻao, ē. Sele? ʻAi, ko e pē ki he miniti ʻe 10, ē. All for you now. Kiʻi hulu atu pē ʻapongipongi ē. ʻE Haʻapai, ʻo Vavaʻu, ʻAmelika. Kiʻi hulu atu pē ʻapongipongi. Ka ke ka sene ē. Ka kiʻi tuku pite nima pē heni he mo kiʻi siosioma. Okay. Oh. Mālō ʻaupito.